1 2 3 oh la la oh la la oh la la questo è il balzer del macerino oh la la oh la la oh la la what the Chi lo sa che cosa fa, chissà, chi è, tutti sanno che si chiama Lupen. Madonna bello! Ammw Cagliudio! oh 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 e vai e vai e vai ma devo spostare devo passare ma devo ma non ma devo ma non a a a a a a a a a Eeeh! Cio è credoso! Una, due, tre... Che hai detto? Che hai detto? Che hai detto? No, ripeti! Scusa, ripetilo! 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 Che hai detto? Guarda che... Guarda! Guarda! Mannaggia! Mannaggia! C'hai paura? C'hai... C'hai... C'hai paura? C'hai... C'hai paura? Eh, c'hai paura! Anzi tu? Che... Ma come ti... Ma come ti permetti? Ma come ti permetti? Ah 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 ah